Mata upo se furulima. Ua whaatusaina Yerusalema i le lavine. Ua o mai fo i le afionga Jehova ia te au. Ua whaapea mai. Le atali i o le tangata. Se a ea le mea sidia i le la au le vine i la au uma. Po o se la lava o i la au le vau. E ave ea sinona la au e whaia i se ngā ruenga. Pe whaia i se tautau langa e tautau wai se mea. Whauta, e lafo i le afi e whai mawhawhie. E susunu fo i le afi o na pito e lua, e mu fo i lona o ngā loto. E aonga ea ia i se ngā luenga. Whauta, sa le whaia i se ngā luenga i no ato atoa. E le a tili whapea i ea o na le whaia i o se ngā luenga. Ina ua mu i le afi ma ua susunuina. O le mele o lo whapeo na feta lai mai ai o le ali o Jehova. E pei o le la au o le vine i la au o le vau. Ua outu ina atu ai mo le afi e whaima whawhie. E whape fo i ona outu ina atu e ona nofo Jerusalema. O te whai fo i lātou mo ufili. Lātou te o antu nai le afi. Ai wha umatia i lātou i le afi. Ona outou i loa ai lea. O au lavo Jehova. Pea o whai i lātou mo ufili. O te tu ina atu fo i le nuu i a whaatafuna ina. A wa ua matuanga sala i lātou. O lo ofetalai mai ai lea li o Jehova.